ra ai nu wa ni yawng ngwi pyaw nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mung na gyit hkai magam dap kaw na shapoi ya nga ai, KBC nsen mung na online TV news lamang kaw na hkap jau la ga ai law. Ndai lamang kaw na KBC ginjaw, ginwang, buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe, ngai Dumkan Jaban Htu kaw na tang madun mat na re. Shawng nnan KBC ginjaw rawng shiga ni hpe shalai ya na re. KBC Lungbyi Hkung Sasana Masat Htingnu Dingshawn Chyeju Shakawn Shiga, ndai shiga hpe Shayi Numri Htu Sang hku na tang madun mat na re. KBC Lungbyi Hkung Sasana Masat Htingnu Dingshawn Chyeju Shakawn Lamang hpe 2026 January 7 ya shani hta angwi apyaw galaw la lu sai re. KBC Lungbyi Hkung Sasana gaw KBC EC kasa hte hpung shawa kaw na myit hkrum dawdan ai shaning masing hte maren, jahpoi ginwang buga hpung law law de na nu wa ramma hte ma kaji ni hpe Hkristu hta hkum dinglung rawt jat galu kaba wa hkra, woi awn sharin achyin zinglum ai shaning galu sasana masing rai nga ai. Ndai KBC Lungbyi Hkung Sasana hpe 2020-2030 ning laman KBC hpung masha ni a sasana magam bungli kaba hku nna, ginwang buga hpung ni myit hkrum mang rum let galaw nga ai sasana mung rai nga ai. KBC Lungbyi Hkung Sasana Masat Htingnu hpe Aiding Roofs Construction Company kaw nna lit la gawgap ya ai re. KBC Lungbyi Hkung Sasana Masat Htingnu galaw gawgap ai a yaw shada ai lam gaw, sasana galaw nga ai ginwang buga ni sasana ginra de sa ai ten wa du hkring sa, jahpoi ginwang hpung masha ni a hkum dinglung sharin achyin ginra hte KBC a labau shang sasana htingnu masat dingsat hku gawgap ai re lam chye lu ai. KBC Lungbyi Hkung Sasana Masat Htingnu Dingshawn Shang Chyeju Shakawn akyu hpyi hpawng kaba hta, ginwang shagu na Sanding Churches ni, KBC ningbaw ningla ni, jahpoi ginwang buga hpung shagu na ningbaw ningla ni masum tsa daram shang lawm ai hte wu wu di di galaw la lu sai lam matut chye lu ga ai. Shawng nnan Lungbyi Hkung Sasana Htingnu ningnan hkam la lu ai a ntsa, ginwang amu madu a hkam sha ai lam hpe naw tsun dan ya rit. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ning rai Lungbyi Hkung Sasana Masat Htingnu byin tai wa hkra, woi awn ya ai KBC ginjaw hpe chyeju dum ai, ginwang shagu de na, ginwang Sanding Church ni hpe chyeju dum ai, ginwang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai hku re ai, alu jaw ya ai, alu madu tai ya ai ni yawng hpe mung grai chyeju dum ga ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grau nna anhte mung ndai Htingnu hte e sasana amu magam bungli law law hpe gun hpai lu na ngu anhte myit mada ga ai. Ndai kaw e anhte Htingnu kaba rai nga ai hte maren, ndai kaw npawt tawn let anhte ginwang sasana amu ni law law hpe mung, hpung shawa law law hpe mung, Karai a wenyi lam makam lam ni hta lu woi awn na re ai majaw gaw, grai kabu ga ai, ngu nna tsun yu ga ai. Lungbyi Hkung Sasana Htingnu ningnan gawgap ai a yaw shada lam hpe sha hku na mi i naw tsun ya rit. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte KBC Lungbyi Hkung Sasana masing ngu na galaw sa wa ai hta, Sending Churches ni gaw, ndai nawku hpung ni gaw, htaw sasana ginra de anhte ading tawk lit la, sasana galaw lam rai sai. Rai yang, anhte ndai Lungbyi Hkung Sasana Masat Htingnu gaw, Sending Churches nga, jahpoi ginwang nga, anhte KBC ginjaw kaw na anhte yawng ni jawm ta gindun rai nna, myit hkrum myit ra ai hpe anhte masat htingnu tai nga u ga. Galoi rai timung, sasana galaw lam hta anhte langai sha tai nga u ga, anhte yaw shatawng shada let ndai htingnu hpe gawgap ai re. Dai hta n-ga, ndai htingnu gaw, anhte jahpoi ginwang ginra, ndai sasana ginra kaw nga nga ai hpung masha ni sharin la na lam law law, sharin achyin ginra hku mu rai sai, hkring sa ginra mu rai sai, anhte ndai hku yaw shatawng shada na, jahpoi ginwang ting sha n-ga, KBC nga kaga malep nhprang manam yawng hpe mu daw jau lu ai htingnu tai nga u ga, ngu na anhte jawm shakut rai na anhte gawgap ai lam rai ga ai. Sara hku na me i, maigan mungdan de nga nga KBC hpung masha ni hpe tsun yu lam nga yang, naw tsun ya rit. Chyeju kaba sai, dai ni anhte KBC a Hkristu hta amyu hte mungdan gawgap ga, ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte ndai tinang a buga ginra hta ngang kang ai i amu bungli ni hpe anhte jawm gawgap ai lam hta, maigan ga de du nga ai, anhte KBC hpung masha nga amyu sha ni yawng gaw, tinang a buga ginra, amyu mungdan hta mung, n-gun jawm dat rai nna, ngang kang ai lam byin tai lu hkra, jawm shang lawm na matu mu, ga saw amyu hku re, ya ndai KBC lungbyi hkung sasana masing hta mu, KBC USA ni lawm ai, Asha ginwang ni lawm ai, rai na ya matut na mu, hpung masha ni grau na bai shang lawm lu na matu mu, anhte saw lajin ai hku re ngu, chyeju kaba sai. Gawgap la lu sai Htingnu ningnan hpe Karai a man hta chyeju shakawn nna, hkang zing makawp maga na matu, Jahpoi Ginwang a lata hta ap ya lu sai lam tut chye lu ga ai. Kata hpyen yen kawan ai shiga. KBC amu madu sara kaba woi awn ai hte, magam dap hpa-awn nkau mi gaw, ya hkyak hkyak majan a majaw gan koi yen wa ai, Lawu ga ginwang kata buga hpung kanu kawa ni hpe, sa du kawan n-gun jaw akyu hpyi ya ai lam hpe, 2026 January 8 ya shani hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Hpyen gan koi yen wa ai nu wa hpung masha ni gaw, shanhte nga ai mare buga hta majan laja wa nna n mai nga mat ai majaw, tinang a mare buga hpe jahkring mi gan tawn kau da nna loi shim ai, Naba buga Pinwai hpunglawk hta gan shanu shingbyi nga ai lam matut chye lu ga ai. Ya dan kaw na ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Jawbum shatsawm jahtap alu tam yu ngwi byin ra galaw la lu sai shiga. Myitkyina ginwang Jawbum shatsawm jahtap komiti kaw nna woi awn galaw ai hte, ya Jawbum kaw gawgap nga ai htap masum gawk nu shangut shake sa wa na alu tam yu ngwi byin ra lamang hpe, 2026 January 5 ya shani Majoi gawk nu Manau Wang hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Puta-u ginwang Ramma Numla Hpuse Gawdin lamang shiga. Puta-u ginwang Ramma komiti kaw nna woi awn ai hte, 2026 January 2 ya shani buga jahku shang lawm ai hte, shingjawng sa wa nna, January 5 ya shani final ninggang kashun ai hta du lung wa ai buga ni gaw, num gawdin ninghkring ni hku nna Machyang Baw buga hte Nawng Hkai buga, la gawdin ninghkring ni hku nna Machyang Baw buga hte Mali Sut Ngai buga ni shingjawng ai hta, num la ninggang hkawng yan hpe Machyang Baw buga ni hkam la lu sai lam, Puta-u ginwang muna hpa-awn shiga jaw ai kaw nna matut chye lu ga ai. Ndai aten kaw na ndau shana na lam ni hpe shana ya na re. KBC shamai shatsai magam dap hta magam gun ningnan saw shaga nga ai lam ndau dat ga ai. Field Assistant PHC marai langai, January 20 ya shani nhpang hkat ai sha sa du shawk shawn na lam shana dat ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung magam dap ginwang buga ni a shamu shamawt nga ai laklai ai lamang ni hpe online TV shiga hku na matut shapoi ya na ga ai. KBC nsen mu na online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam nga ai rai yang, page, chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.